Rezultadu ezaminasaun ba mate-isin Levanita Madeira hatudu bankada balun iha matebian nia liman antes matebian tara an. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Tersa ne'e realiza julgamentu hodi kontinua rona sasin husi parte médiku espesialista ba kazu eis-Sekretáriu Estadu Arte Kultura inisiál TC, ne'ebé alegadamente baku mate nia kaben lezada Levenita Madeira, hafoin tara iha kuartu laran iha loron 15 fulan Maiu tinan 2021 iha área Bebonuk. Iha sala julgamentu, sasin médiku espesialista ne'e hateten, iha momentu halo ezaminasaun ba mate-isin Levenita Madeira ne'e hatudu, vítima nia liman parte loos hatudu kór metan, hanesan hetan pankada maka'as husi objetu balun antes vítima mate, no vítima hakotu iis ne'e kauza husi tali ne'ebé aperta maka'as iha vítima nia kakorok. Iha julgamentu ne'e, tribunál marka ona katak hafoin rona sasin kontinua kedas ba alegasaun, maibé Ministériu Públiku husu tribunál atu marka fali ba loron seluk. Antes ne'e tribunál rona ona sasin Julião Brites ne'ebé hanesan matebian Levenita Madeira nia tiun, sasin hatete ba tribunál katak antes semana rua atu akontese tara an ne'e, lezada ho nia oan mane konsege bá iha nia uma, iha ne'ebá lezada hatete katak nia ho nia kaben ho inisiál TC ne'e problema. Sasin Julião Brites mós hateten iha momentu lezada hato'o nia problema ho espresaun triste, hafoin ne'e lezada fila ba uma liu tiha semana rua hodi akontese tara an. Antes ne'e arguidu eis-Sekretáriu Estadu Arte Kultura inisiál TC ne'e nega faktus ne'ebé iha akuzasaun Ministériu Públiku nian, tanba arguidu hateten durante ne'e nia ho nia kaben Levenita Madeira moris iha família ne'ebé harmonia. Ba kazu ne'e tribunál marka fali ba loron 7 fulan Abríl tinan 2026, hodi rona alegasaun husi Ministériu Públiku. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.